بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай Ӏамор ду, إن شاء الله تعالى, البسملة. Басмала бохуш дерг, иза вай маттахь, я цуьнан маьӀна بسم الله الرحمن الرحيم бохург ду иза. ТӀаккха بسم الله الرحمن الرحيم, цунах басмала олу. ТӀаккха и بسم الله الرحمن الرحيم алар, иза вай волчу хенахь, сурат, хӀора сурат дӀадолочу хенахь, олуш ду иза, хӀора суратна АллахӀ Дала къастам беш доссийна ду иза. ТӀаккха сурату Тавба диссалц, цигахь بسم الله الرحمن الرحيم олуш дац. ТӀаккха بسم الله الرحمن الرحيم бохуш дерг АллахӀан цӀарца боху маьӀна ду иза. АллахӀан цӀарца къинхетаме а, къинхетам беш волу. Кхоъ сийлахь хаза хилла йолу АллахӀан цӀе ю хӀокху басмала, бисмиллахь. АллахӀ бохуш йолу цӀе, Ар-Рахьман бохуш йолу цӀе, Ар-Рахьим бохуш йолу цӀе. ТӀаккха и цӀераш бухахь вай ссылка тосур ю, ладогӀа йиш хир долуш. ТӀаккха хӀора эцу АллахӀан цӀерашца цуьнан маьӀна хӀун ду, цунах кхетам а, цунах вай хьан хила дезаш долу ийманан стоьмашах лаьцна дуьйцуш. Ткъа بسم الله الرحمن الرحيم бохуш дерг ас сайн дешар я Къуръан доьшуш валахь, АллахӀан цӀарца къинхетаме, къинхетам беш волу, цуьнан цӀарца дӀадоладо ас аьлла маьӀна ду цуьнан. Ткъа АллахӀера عز وجل гӀо лохуш ду-кх вай, цуьнан сийлахь йолу цӀарца, беркатца дӀадолош ду-кх вай дешар Къуръан. ТӀаккха хӀора сурат хьалхахь дуьххьара вай хьадийлчи, бисмин хьадийлчи, я Къуръан, то есть, хьадийлчи, дуьххьара вайна гуш дерг хӀун ду цигахь? بسم الله الرحمن الرحيم ду-кх лаьтташ. Ткъа элчано, صلى الله عليه وسلم, даим шеца цхьа хӀума дӀадолочу хенахь, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, долош хилла иза. Иштта элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьаьнга кехат яздина дохьийчу хенахь, иштта بسم الله الرحمن الرحيم олий, дӀадолош хилла иза. Ткъа АллахӀ Дала элчанга дуьххьара доссийна долчу аятехь: اقرأ باسم ربك الذي خلق, деша хьайн Делан цӀарца, الذي خلق, тӀаккха кхоьллина волчу, хьо кхоьллина волчу. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏалий массо а хӀума хьан кхоьллина волчу. ХӀара АллахӀ Дала дуьххьара доссийна долчу аятехь а аьлла, шен цӀарца деша аьлла. ТӀаккха элчано, صلى الله عليه وسلم, даима а шен белхашкахь доккхуш хилла ду иза, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ عز وجل сийлахь йолу цӀарца, валлахӀи, сийлахь йолу цӀарца гӀо лоьхуш АллахӀера عز وجل. ТӀаккха хьо Къуръан доьшуш валахь, цуьнан маьӀна хуьлу аса بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, хьо дӀавахча, масалан. То есть сайн дешар, Къуръан дешар ас дӀадоладо, АллахӀан тӀе болх биллина волуш, АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарца, тӀаккха къинхетаме, къинхетам беш волу. То есть АллахӀ бохуш йолу сийлахь йолу АллахӀан цӀарца. ТӀаккха къинхетаме, къинхетам волу АллахӀца, цуьнан цӀарца, цу АллахӀан цӀарца дӀадоладо ша аьлла. Иштта дӀадолош ду иза. АллахӀ عز وجل, АллахӀера гӀо лоьхуш. Сурат. ТӀаккха цхьа кхин хӀума, масалан, яа хӀума юуш валахь, и даа хӀума даар, АллахӀ къинхетаме, къинхетам беш волу цуьнан цӀарца, масалан, сан яа хӀума яар дӀадоладо аса аьлла. Иштта и маьӀна хуьлу цигахь. ТӀаккха иштта Ӏелим наха بسم الله الرحمن الرحيم вайна карадо, муьлхха жайна хьаделчи, дуьххьара шайн жайнашкахь АллахӀ сийлахь йолу цӀарца дӀадоладо цара, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла АллахӀан цӀарца. Ткъа и бисмилла цхьа жимма ахькамаш хьахор ду вай. ХӀинца بسم الله الرحمن الرحيم, я أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, и шиъ сразу саца а ца соцуш ала мегий, я сурат царний хотта мегий, цунах лаьцна жимма хьахор ду вай. Ткъа بسم الله الرحمن الرحيم вай ма-аллара хӀора суратан хьалха доьшуш ду иза, тӀаккха Тавба диссалц. Иштта хьо сурат юккъера дӀаволуш валахь а, харжамехь ву-кх хьо, алахь, بسم الله الرحمن الرحيم олахь, хьайн лахь ала а ца волуш дӀадеша йиш ю хьан. Амма أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала дийш ду вай лакхахь билгал ма-даккхара, вай товр ма-дийццара. ТӀаккха хӀинца أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. И бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. И шиъ церан хьолаш хӀинца ахькамаш дуьйцур ду вай. Дуьххьарниг: «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим», аьлла, саца а сеца, «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим». Саца а сеца, юха хьайн сурат дӀадоло йиш ю-кх хьан. «АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин», масалан. Я хьайна лаахь, иштта ала йиш ю хьан: «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим». Пауза ю хьан. ХӀинца бисмилли сурати сразу хӀутту-кх. «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин». Масалан. Я истиӀазай, басмалай хӀотта йиш ю хьан. ТӀаккха сура дӀадолчохь пауза еш. Масалан, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим». Пауза ю хьан. «АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин». Масалан, дӀавоьду. Я шадерг хӀотта йиш ю хьан. «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин». Саца а ца соцуш, цхьана садаӀарца, цхьана дыханица сразу уьш вовшах хӀотта-хӀотташ дӀаваха йиш ю хьан. Масалан, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим». Аха, сразу хӀотта еза. Масалан, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин». Масалан, кхоъ эхойту-кх истиӀаза, басмала, сурат. Сразу уьш вовшах связывать деш дӀаваха йиш ю хьан. Иза сурат дӀадолалуччохь дара. Ткъа сурат чекхдолучу хенахь, цигахь и «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим» хӀинца сурат чекхдолучу хенахь, сразу важа сурат хьо деша дӀаволучу хенахь, мегаш дуй иза? Цигахь хьолаш муха ду тхо? Масалан, Къулхь доьшуш ду вай, Ихлас доьшуш ду вай. Масалан, «Къул хӀуваллахӀу ахьад, АллахӀус-самад, лам ялид ва лам юлад, ва лам якул лахӀу куфуван ахьад», аьлла, саца а сеца, «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим», саца а сеца, «Къул аӀузу би раббил фалакъ», аьлла, иштта дӀадаха йиш ю вай паузаш еш. Я иштта ала йиш ю вай, масалан, сразу хӀотта йиш ю вай. Саца а ца соцуш, масалан, «Ва лам якул лахӀу куфуван ахьадун, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, къул аӀузу би раббил фалакъ», аьлла, сразу вокху сурат тӀе довла йиш ю вай. ХӀинца аят чекх ма даьлла: «Ва лам якул лахӀу куфуван ахьадун, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, къул аӀузу би раббил фалакъ», аьлла, иштта дӀадаха йиш ю вай. ТӀаккха я цигахь саца йиш ю вай. То есть кхузахь саца йиш йоцуш дерг хӀара ду. Кхузахь иштта саца йиш яц. Масалан, сурат чекхдели-кх вай Ихлас. «Къул хӀуваллахӀу ахьад, АллахӀус-самад, лам ялид ва лам юлад, ва лам якул лахӀу куфуван ахьад». Масалан, иза юха сразу бисмиллица хӀоьтти вай иза. «Ва лам якул лахӀу куфуван ахьадун, ахьадун, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим». Яра кхузахь саца а сеца, юха «Къул аӀузу би раббил фалакъ» аьлла, и дан йиш яц вай. ХӀунда? ХӀунда аьлча и вай кхузахь пауза йичи, и «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим», и Къулхь, цунах аят долуш санна нисло вай иза. Масалан, «Ва лам якул лахӀу куфуван ахьадун, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим». Сецйо. Цул тӀаьхьа: «Къул аӀузу би раббил фалакъ», аьлла, хьо дӀавахча, цигахь хӀара бисмилла иза Ихласах долуш санна хуьлу иза. Цундела ахь сразу вукху суратца хӀотта еза цигахь, пауза а ца еш. «Ва лам якул лахӀу куфуван ахьадун, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, къул аӀузу би раббил фалакъ», аьлла, иштта дӀаваха веза. ТӀаккха иза бисмиллахӀ, тӀаккха басмала, истиӀаза цаьрца хӀоттийна долу хӀума дара. Жимма дахма дели, делахь а, тӀедогӀуш долу дарсашкахь, иншааллахӀ, кхин а доца долуша, иштта доцца маьӀна доккхуша, дӀагӀур ду вай хӀора аятта, иншааллахӀу таӀала, Ӏамадеш. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.